jalan rangno pirthe chukang duk ako Karbi pu nangplang bo. Achingping jadon pharo nangklang Teron rongsopo nangklang amusi lokpo. Pirthe chukang duk ako Karbi nim rokom kecho damkung athengsak papo damkung apaklo papo papo. Non ladak lake Sarhabi Hamren pukoklo, lasi su Sarhabi Hamren along dak komat ma Rahabi si pini kachetong ma lapen chulinja komat ma alanglitum aphan neli arjuponji, neli patebok dampo Habe, nanglitum bongkong Habe komane. Ladak ke Nokbari alongri. Pulo tangte neli nangphan karju abang ke lahelo, Nokbari alongri along kechengsi neli karju labang ke la, dak Habe abang ko-an? Dak ke Nokbari alongri ke bang throk. Bang throk. Labangso Habe amen? Habe amen ke kopi pisi kirpon? Dak neli abang ke Habe Kong lo, neli abang Nokbari rong chu Habe Kong. Lapen ako adunthu abang ke Ronghang Habe Kethe. Lapen ako bang athom akong kong lapen inut abang ke Jera Habe Riso. Lapen ako adunthu rong chu Habe Riso. Lapen Ronghang Habe Riso, Jera Habe Riso. Abang throk lo di tu Deng Habe lo, sorkari Habe kali, longri Habe kali, Deng Habe, dak Nokbari longri. Halo. Neli puthot ang adunthu nangkarju abang ke lahelo. Nanglitum aphan dak nangchophalo, nangliphan chulinja junlinja arpu nangpilo. Lapen labangso si karkli ahut nanglitum mo arnam amen kataram ahut ke nanglitum kosonsi taram ponji, asapso abang nangtaram ponji ma? Ko labang mane, la, mane laso asi karkli along nanglitum si amen taram anji sitame hor arnam kipu pen chenglok, bo-et bat-at lo pen nanglitum aphan nang mane nangtum aphan nangparjulo, amut akan mesenlo, lapen ke kevangji lang arni Krohem asor aphan kopi pisi so arnam rap nangji ma, labangso dak kosonsi nangtum taram ponji? Dak ke nelitum ke la sining recho aphansi taram pon. Dak ahirjume hangpipo. Dak ke mepu aphansi ahirjume hangpipo. La na nelitum ke. Koson kataram i? Sining recho lo. Kopulo kataramji ke? Dak ke arnam kethe, arni kethe, bari the, bari arnam, bukung pinggu ni arnam, don erap tu. Pini kethok ke, ir kethok ke, erap pini, erap pini ta, anu se kera inang, kong manang. Ningkan bang, ningkan bang phak, ningkan bang chor. Choklem arong, chodam arong, ove kethur, chale kethur, puru puru, parar puru puru, puru tong puru. Tikhi kerok re, keran kene. Amu chon pro, sa chon pro, pusi nelitum. Rengdok rengni dum mene, pusi nelitum ahirjume hang. Laso hangpipo. Hangpipo. Hang to dapat hang alo ke hang dapo. Non judet ting nelitum laso ke hang. Laso hangpipo. Hang. Arnam aphan. Arnam, ahirjume hang. Tapi neli ke kecholinja junlinja ke nanglisi. Oh, ya, kalang lo nelisi arpu lo. Dak ke neli dak non pini ladak chulin, chu-et, jun-et seta okeng aphan thap-et pen, nelitum ladak arnam ardom pilak, arnam ardom thu-et pensi, laku guruja dom po, guruja dom-et pen, si aku nelitum rong asar hem, munuri, aku si uram thupo. Hadak si la pini kecho-an, hadak si nelitum, hor longri long paranam, hai hang, hui pe dak nelitum prat po hadak, basa hem along. Ke-ongdung a-Karbi atum, lapuson chojun karkli atum dokoklo, lapen angtan kedo Karbi atum ke chojun karkli longle mate karkli kurusar kave ason dokoklo. Lasi, neli nangliphan pini ako puthot chini ingtung abang ke lahelo, pini okjor okme okbor lake horhak hortibuk atum komat masi okjor, komat masi okeng longji okphang longji na. Si ahoklo, hala okbor abang ke oksang abor pulo, la bor thom dopo. Pura sare bor ponpo, nihu akpong ponpo, lapen arloso nihu. La hakni okbor ponpo. Pen okeng ke ingjarlo akleng okeng ponpo. Pen okphang abang ke phili ponpo, pen ingjarlo kebi ke okeng ponpo. Lalo. Ma okeng ke okeng hini, okphang isi, okbor kethom. Lalo. La chukur chotoram ahut pulo tangte kosonsi kaharon kajot, kosonsi kachihut kachiput, laso apot nangli asapso pu ma? Dak ke alongri pen jongsi. Alongri kaprek pen. Alongri kaprek pen. Si lam kiling pen chetongdun lok pulo tangte. Lalo mane Habepi helo longri akong lo mat. Habepi pen kachihut pote la nekong habe ne habe. Nake, Habepi habe, Chongphli habe, Chongrung habe, Langdo habe pupo. Lapen Umaha ke Umaha habe, Rapate habe, Sarbor habe, Borbor habe pupo. Lapen ningke ako Umrarong alongri pen tonglo lake Umrarong habe Ronghan habe pupo. Pen ke Rongpi Rongvecho habe ke dak netum si akong pinang masi ha pu ke kor habe mu habe pu Rongpi habe Rongvecho habe. Pen ke pining ke Boitri Boikleng habe Rongmanu Thechapleng Rong Rong Keden habe. Pusi. Isi alam abangke pen along, along kaprek, along kaprek habe atum si chetong dulok lo puta alangliphan Horibong pen chohang nangji. Laso chohang puta hala pu pen kopilo nangji pupo ke? Hala abang ke netum jongsi akong pote kiling ason netum akong pinang mati. Nekong habe ne habe pupo latum ke. Dak Nokbare habe der habe pu latum nang pupo. Lapen ako akor habe besala Umaha pen Habepi Umrarong ke netum si akimi lo. Kali isi abang nangli nangthanlo abang neli chinilo. Setame akaprek abang dolang je, Horbong inglekok pen aphi. Labangso Horbong kopi Horbong si nangkangli ma. Lapuson karjui, laso kachihut abang. Lahelo mo neli pu helo. Mo neli pu helo, la Horbong inglekok pen okbor api mati. Halaso kachihut alam lahelo. Mo neli pu helo. Pi Horbong, pi athe. Oh, lalo. Bang sena arjupo kan netum thakdunpo. Laso ke thak, laso ke karju lapen kethak alam nangli asapso than thak te. La ke kethak. Bang arju te. Bang nangkarju koson lo lake? Bang koson hormai koson thai si. Terang along tiri along basa hem basa hong along. Ne nang, ala, Umaha abang ne nangkong, puji pupu mati. Ne nangkong habe ne nanghai be. Aphan le terang along tiri along basa hem basa hong along le hormai chipi, horthai chipi, abong chipi, athe chipi ke pi hormai mati horthai lo ma. Pine sero te yan ru te yan apor ni kreng apor ni thile jor rap jor rap ma, butong ning me holo ma ning do holo ma. Pen te ako pine elongri arlo longpar arlo lige thengbon ji kung tharbo ji kung si, japi thi do ma, jahoi thi do ma, duji thi do ma, hoji thi do ma. Pen era atum mede atum tong ke pine dongthai do ma, dongthor do ma. Pu alam si bang alam pom ba puloi thakdun phi abang ke. Hai, nang nekong habe ne habe. Te ahok lo. Iterang along, tiri along, basa hem basa hong along. Abong chipi athe chipi ke. Ahok lo. Sero te vangphli, rupo te vangphli. Terang ra rabe tiri rabe kachetong. Ke ning me horle, ning do horle, apor bikre, apor sile, chipi peji ra hor ke mai kali. Si dak, nangkor alongri, nangbu longri. Halai kong atum aphan alam de. Nangkor alongri, nangbu longri, bang. Don atum ra atum, si ning richo chaldom, richo chaldom, kardom amai kardi amai si. Ajor dokok, akri dokok, angkur dokok, armi dokok, apok dokok, akeng dokok si. Chora ram nang, chora ram nang. Pusi ne kecho nangcharli dun, kecho nangcharli dun, kecho chang dun, kecho chang dun. Kecho amai kecho namai. Jongsi ekong ehe pen. Chukur dun de chotram de kecho charli de kecho charli de bisar cho, bisar cho pu mudin do kathar sinot ji tam de ji pusi ne kecho chang dun, kecho chang dun. Lalo. Lapuson si pupo di. Lapuson kalang. Lalo, labangso amei along, mate chojun along pulotangte lapuson si aron abangke patheponlo, habe lapen ke, kong habe dopo, habe riso dopo, Nokbari alongri along kecho nangji koson ma, lapen chojun ahut, chihu chiput nei koson ma penang dak ke, itum kong habe penang pachinilo, lapen ladak, nihu atum nangdun pen, lapen ke phili tangho, kaprek kaprek, horhak kevan atum sitame, kosonsi dak ahirjume hangpi tekangji ma, halatum ta isi apart dolang, pusi alangtum aphan ta neli arjuponji. Sitame chojun pulotangte ke-ong atum ke kachinine si ke-ong pusi nelitum pini labangso kapaklangponji aphan abang nelitum kabor-ipon, lasi neli puthot damthuji, nihu atum along, nihu Hamren along damji, labangso aphi neli kurusar atum sitame asapso chingki than than neli dam. Karbi Nimrokom kecho, damkung athengsak papu, damkung apaklo papu, papu kadengthong mecho. Lotun kavedet ako, judet songsar poricho, Karbi kavelun tomo, Karbi tangrai kajinso. Kumarang sina sarpo, toinon mirjeng musoso, Karbi kavelun tomo, Karbi thanon lun temu. Pinkhatrang sina sarpo, nang lo tema, ok lo tema, pu nang nekong nang ave, nehi nang ave. Ne-ik nang ave, ne-et nang ave, dera nang ave, nokbari nang ave. Pu nang ke, korte bangthrok kedo, muti bangthrok kedo, alongri pinak, alongpat pinak pu. E jo pini arni, jo pini ajo. E ne nangkor habe aphan, nang habe aphan, nang Kiling Bhoi Kiri habe, Kiling Bhoi Kleng habe, Samsir ne habe, Samdong ne habe. E nangkor habe aphan, nang habe aphan le pu basa hem along, basa hong along. Isi terang along, tiri along si jo abong kangthim amat, athe kangthim amat, nem nangkipidun, rokom nangkipidun, thu nangkardomdun, phang nangkardomdun si. Ili sipong kedo ejan, uma kedo ejan, so kedo ejan, ingni kedo ejan. E pu ne nangkor habe sita nang habe sita pu. E abong kangthim pinak, athe kangthim pinak, e pu nangchopi, nanghuthe tangte, nangputhe tangte, e nangchopi thekthe, nangjunpi thekthe, nangchopi thek ningke, nangjunpi thek ningke, pu kejunbik mandet, kejunbik mandet. E lasi pu ne nangkor habe ta nang habe kai Kiling Bhoi Kiri habe, Kiling Bhoi Kleng habe ta pu ne nanghu nangkok, ne nangpu nangkok. E abong kangthim ke, athe kangthim ke pu. E ne nangkor habe sita nang habe ta nang ongri angbong, nang ongpar angbong pu. E don ahem chevang, rap ahem chevang, jirpi ahem chevang, jirpo ahem chevang. Pu ne kur along chevang, ne jon along chevang, ne but, ne kur along ningke, ne jon along ningke. E chiburpi, e chiburpi pen le, chisangpi pen le, pu terang along chetong, tiri along chetong pu. E nang ne kong habe, ne he nang habe, dera nang habe, nokbari nang habe, pu ili ser korte jan, ru korte jan pu. E bang Lindok atum, bang Kathar atum, bang Senor atum, bang Sumiji atum, bang Sipong Ibi Rapsar, Uma Ibi Rapsar, Su Ithon Rapsar, Ini Ithon Rapsar. E lasi jo, nangkor habe aphan, nang habe aphan ke pu abong nangkipidun, athe nangkipidun, ane nangkipidun ke koson abong lo ma, koson athe lo ma. E pu ne kor pen sita, ne mu pen sita pu ning ne ahor ning. Mane itum titi pute, Lumbajong pute. E pinpo ave, thap, pinpo ave, hap ave, tindok po ave. Seta jo nangtum Karbi pute, Karbi pute, Karbi aso, Karbi aso. E netum ta jutang do, jubat do. Jutang ke isivet, jubat ke isivet. Ta kecho aron pute, kecho aron pute, kecho aron pute, kecho aron pute. Seta nang jo. E pini ani pe, e ni pada pada. Jo. Jutang kechodi, jubat kechodi. E ning kechodi, jutang kechodi. Jutang kethan, jubat kethan, bang theklong si. Ning kangsam, thin kangsam. E neli kedo sita, ne ham kedo sita. E nangso pusi, nangso pusi, nangkor pusi, nangkor pusi, nangkor pusi, nangkor pusi. Kor aphan, ne aphan, e butha jo, mati pidun, pegi pidun. Ning kangsam, thin kangsam, titi ke pala, titi bo pala, pedi pulo. E bang atong prang ada pepak, bang jo, sining kedi, sining jo, long kedi jo nam. Ithok kedi aphan panong panam, ithok kedi isi. Itu ne ke kam itu sita. Daho, daho. Itu aram itu, itu aram si. Ning kangsam, thin kangsam. E Karbi pute, Karbi pute, ne pute, rukom pute. E neli pute, jutang, tidak jutang. E ithok jutang, rong khang jutang, jutang ta. Jutang, itu nai, baju nai, jutang ring, jutang ring nai. Korte pute, musi pute, korte hisap pute, hisap nai pu. Ning kangsam bor, ning kangsam bor. Nanglitum pejapon, nanglitum pejapon. Kaju. Man sita pek sita, man kelong kum pen, pek, pek, nanglitum ne kethan nangli si. Nangchudun ko nangdun ko. Dei ho, ko, ko, ko. Itu pen long mirjeng recho, nangtum mindarlo nangpu. Nanglo sing mirjeng recho, nanglo long mirjeng recho, mirjeng parjan jang reso, longjeng parjan pa oso, mirjeng panaplu rado. Karlu ponglo ringlang do, sok pamamai nangburlo. Mo chingki, mo chumchi, dopang chingro, sokili, sokijok, ithe pamai, ithe rime, nanong chalo, nang sediri chalo, nang chalo, pen nang kikhia, nang kedam, nang kero, nang kero, ri sarpo, rokpa sarpo, nokbari sarpo, nokbari solo, kem sarpo, nokbari solo, pui sarpo, nokbari sarpo, tumi sarpo, alu se sarpo, lu se, lu se, telo sarpo, telo riso, abuthak englong kiri, long parpat, kangbop lang parpat, abuthak ke memaro bipator che kamar nam teplong, abuthak ke ji sarpo ji riso, aje kanam aro ena riso beli bi, duke pi lang mai lang pi dahir pi dahir pi der, subang re bang ta, prai thur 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 prai kene mungkin ne, longri kene rok pari ne, dak ni kur tu ne atur arda bete ni kene sakhi ne ne kene bet thate, nai der ho. Chenam lutema pu nang neli basar Lumbajong asar pu ahok lutema chenam lutema pu nangtum neli batum tu ke neli Lumbajong athong ke. Pu ahok lutema chenam lutema chu cheng arni nike chu, arni nike chu ajo nike. Pu nangtum ke ahok lo tema ke, nam lo tema kethe chinine, keding chinine, habe chinine, halen chinine, lindong chinine, kathar chinine, seno chinine, mini chinine. Pen bisar panine, kedar panine, ahok lo tema, chenam lo tema, seta pu dak ke, dak ke, ahok lo tema, chenam atum nobari pe longri, nobari po longri ke an bisar kedo, an kedar kedo, lun ta sar kedo, lama sar kedo. Ahok lo tema bisar asar kedo, kedar asar kedo, lasi dak bisar dokok, dak kedar dokok si nangli an sitame, neli basar Lumbajong asar ta nangchukur nangkok, nangchutaram nangkok. Pu bung aphu nangtangte mane, akeng nangtangte mane, atur nangtangte mane, armi nangtangte mane, seta ojor isivet, okme isivet seta, hathui pakpet, mehek pakpet tame. Ahok lo tema, chenam lo seta nangchukur nangkok, nangchutaram nangkok, longri pajedon, nokpat pajedon, longri ke, nokpat ke, ta nelitum ke hut nangkok, pu nangkok, kehut aron dokok, kepu dokok, bisar aron dokok, kedar aron dokok lasi. Nanghudun, nangpudun lasi, ahok lo tema, chenam nangli pansing ranu bang seta bang. Seta, ahok lo thambak ahor kali, thambak nangli chokche kali, lele kali, pen nelitum ta, ahok lo tema, chenam lo tema, thambak ahor, thambak ahor, nime ahor kali, ning dohor le ajup, ajup arni pen arni, neli basar kevang, Lumbajong asar kevang, ne kor kevang, ne mu kevang pule, abo nangchipilong, the nangchipilong, chumi muchot ahor, chumi muchot ahor pu kali, seta lake kecho atemo, kejun atemo, ajor atemo, akhi atemo, athu atemo, akeng atemo, ajor atemo, akathu atemo, ava atemo, luru arnam longpor, neli kur, neli jon atum, dak, si, bang sini recho longri recho ade si panong hut padang hut ta panong hut padang ta kangthi kachoi ta bang horon pame ta pame mo kunchi kunang ajor kethe, kri kethe, aphu kethe, akeng kethe, angtur kethe, arme kethe. Long kan, pun kan, rongber ke le, longthar ke, abuthai ta hui kethur, chale kethur, puru kethe, padar kethe, ingkru kethe, tong kethe pute. Mo, rong asar pen, rum asar pen, longri habe pen, longpat habe pen, habe bak tro pen, longri habe haret bak tro pen, longri ke nong pen, kong pen, he pen, kor pen, mu pen, hima pen, dima pen, neli pen, Lumbajong pen, chorso pen, chorkhong pen, longku pen, longtar pen. Mo Chinthong pen, Amri pen seta. Chocha rong, jo rong abuta ke mo don chahang na, chahang seta ong pen, ihu pen, ingjir pen, arlu pen. Phili pen, mu pen, nerek pen, thai pen, mekar pen, methur pen, achom pen, aphang pen, cho rong, jo na rong, ihu nu phe, arve hu phe, nilo hu phe, nitang hu phe aphan. Lasi hirjume, hayume, chahang sita nangphan ta. Kecho atemo, kejun atemo, dak pasem chetom nang ta, don hem chevang, ram hem chevang de. Mate hem bang hem hem the chevang de, sadak nobari pe longri, nobari po longri nangli humri kevang pare bang. Si kecho nangpudunji, nangpudunji kecho atemo, jun atemo, kecho nangchede, jun chade, thambak ahor, thambak ahor kali. Ningme ahor, ningde ahor kali, kosor ahor kali nangli. Nilo be kado, seta, mo, hima asar, hima asar, aphan ta, mo, hudelo, pudelo, masi nangli nilip kedo, nu bajo, do, sana, mana, huna ko, huna ko, masi. Kecho atemo, jun atemo, thambak ahor, thambak nangliphan chokche lele pu kali pen. Nelitum ta chokche lele pu kali. Bisar recho, kedar recho, hanthu pakpet, mehek pakpet seta. Ojor isivet, hormai mo be ta chora pe jora pen na. Kardom. Lumbajong asar. Iru mujalan rangdo, pirthe chukang do gaku, Karbi pu nangplang bu. Achingping jadon pharo, nangklang Teron rongsopo, nangklang amusi lopo. Pirthe chukang do gaku, Karbi nim rokom kecho, damkung athengsak papu, damkung apaklo papu, papu kadeng phong mecho. Lotun kavedet ak. चलो, चलो। Chalo, chalo. Pini Thangthang tarik 23 nelihem Sining Recho kachikhi along Cholinja Junlija rong asar Joyram Timung lapen Nokbare Habekong Longsing Tokbi lapen Longri asar John Tisso lapen ke Mohon Kro lapen Borgaonbura Monsing Bey. Si alanglitum ta nelilong labang lapen ke ilitum nelihem chojun along neli chopha horhak hak pho do, neli nihu Ramsing Phangcho, nihu akong, neli ingjir Kareng Kropi, ingjir akong Phili Niku Tissopi, Diphu, lapen halaso nihu Longkam Terang, lapen nihu akibi Menji Tokbi. Lapen ke kadokave pini labangso nelihem Sining Recho kachikhi kachikheng along kadokave nangchetongdun alir acham nangpidun thek apot kadokave aphanta neli rong asar, rup asar, don keme rame jati jabor kethe jirpi jirpo atum aphan anta neli suri suri akardom pajir-iklo. Nelilong kadokave nangchetongdun alir acham nangpidun thek kadokave sarpi sarpo, habe pinpo, rong asar, rup asar, don keme rame jati jabor kethe jirpo mar atum anta nelilong nangchetongdun thek apot ke neli suri suri akardom pajir-iklo, kardom.